Khulumkha ani media takhurokno. Chwng tini o Tripura Chubalai Buthu tei Narayanpur Mang Ruaja Council hoite chwng kaisa press meet ma phaikha. Ani loge tongo ang nije Birendra Tripura, Naran Tripura dopha. Ani loge tongo chini borom gwnang mwchang Sochindra Tripura, President TCB, Tripura Chubalai Buthu. Hwnkhe chini ani loge tongo Nobindra Tripura, President Santir Bazar Sub Division Committee. Chwng mainly Manipur o je idaning sara national level ebong international level o khub chorcha wng tongo. O jaga o goto 4, 4th May je bwrwi mangnwi no naked khai parade khlaijakmani, chwng bono belai belai khlaiwi chwng Tripura Chubalai Buthu ebong Narayanpur Mang Ruaja Council chwng bono belai khai selengkha. Bo o je Kuki ebong Meitei rok bai je dorbar nanglaimani, bo Purban North East dai bo ekta khub hamya songket. Chwng uansuknaio bo uttor purbo dai chwng sinijaknai buini dopha bai omtwi hai khlai hwnwi bo lachima swngchar kok. Chwng pasapasi Rajya Sarkar, Manipurni Rajya Sarkar ebong kendroni sorkar, kendroni sorkar bono susto mote, somoi moto bono podokhep khaikhai je Manipuri bai Kukini moddhe je boni je jhamela ang chwng kha khe bo paikha mano. Kintu borok bono somoi moto bono khailiya ebong obtwi hai obostani, obtwi hai obostao je Manipuri rok je babe Kukini upor ottachar khlaikha, chwng jara bukung bara, chini jatiyo level lachima swngchar khlaikha, bo khubui ninda khaijaknai jak. Ebong Rajya Sarkar prai 75 din hai wng tongkha, bono kunu kam khailiya. Bo Rajya Sarkarni, bini Rajya Sarkar bertho wngkha, pasapasi Kendra Sarkar bo bertho hisabe bo promanito wngkha. Chwng kha kaio Rajya Sarkar ebong Kendra Sarkar ubui bono taratari susto mote bono kaham khai tei waisa santi sthapon khainani bo chwng koio. Karon Manipur chini Tripura bai khub kase, otoeb oroni nobar ba oroni je bataboron chini Tripura rajyo bo phai sopai mano. Ani bagwi chwng jara Tripura rajyoni bororok chwng bo khub sotorko wngna nangnai, jate nijerar moddhe bo chwng o beparno kaham waki bohol ma tongnai. Bo chini wngo ebong chwng sorkar ebong rajyo sorkar, kendro sorkarno asa khai bono taratari sura khlaina wngthok. Second point wngkha de Soikot Talapatra, ekjon sangbadik, 18 tarik July o bo kaisa je press bibriti rwmani, WhatsApp twi bo belai sinima swngsa. Ang Soikot Talapatroni somonde bo je basa use khaikha, je oruchi somponno bo basa use khaikha, ang bo obotwi hai oruchi purno kok sanani ang muchungjakya, bo chini ruchio bada kwlaio. Karon Soikot Talapatra je hai borok, bo kok sanani rwngya, bo ado journalist de pori phai, pori phai ani sondeho tongo, mass media somonde je course tongo bo porijakya na, ebong bini o kok samani mote bini paribarik je tongmani, tongthani chathani borok je basa use khai, nichoi oroni hoite paribarik hoite borok swrwngkha, nukha, bini protipholon bini oro nu. Ebong tai kaisa kok, je Soikot Talapatra, bo bwtwi hai o Bamfront amolo je kok bo saka talk show rogo, bini kok to buino bo sak se nangya. Ang kaisa muitu mamani tongo, Chini tabukni bortoman montri Susanto Chowdhury no bo proshno kaisa khaio, nwng Manik De no man of match mano? Nwng paiya tangni oro tamo bwtwi khai? Hwnkhe Susanto Chowdhury bo da bo utti neta, bo sao ang chesta khainai, ang bono mechen de mano. Mechen je manya o kok thik ya, mechen pha manani sombhabona tong, bo kok sao. Tar mane bini kok jotono se bo underestimate khai, bini proman. Ebong bini koklam samani bagwi, bini bochon bhongi ebong body language ni bagwi bo tini Tripura rajyo tong manya. Ha kwmajak, nok kwmajak, taku buku bai kwmajak. Bo boro tong West Bengal ni kaisa gola chipa jaga o thang bosobas khaiwi oro no hoite se kok kotor kotor sao. Bini kuno prokasyo West Bengal Kolkata sorbo guri manya, bo chipa bwswng tongwi press meet khai. Bo belai nindoniyo, tar mane bono naisa ang kha khano, je borok nok kwmajak, biri bwsa kwmajak, taku buku kwmajak, o Kolkata ni, o West Bengal ni kaisa chikon jaga chipa bwswng habwi bo protibad khai. Bo bini, bono nusa ang bono sohanubuti khlainani. Bono ang uanajak. Ote bo hai bororokni bono oruchipurno kok bai bono ang protibad khaina naiya, uttor rwna naiya. Ditiyo kok, je sob brihot buddhijibi Bangali somaj ebong sambadik rok jara buddhijibi, susto mostiske jara sambadikota khainai, borok hai oi je Saikat Talapatra je babe kok saka, borokni torof theke bo ang asa khaimani, borok bo bono protibad khaite dorkar hinwi. Karon je buddhijibi, je Bangali somaj, sushil somaj, borok bo bono kuno saya. Ebong bono borok satai tongmani ang kha khaio, Bangalini moddhe jara sushil somaj tongnai rok, buddhijibi tongnai rok, o Saikat Talapatrani oruchi somponno bochon bhongi, bini je bhab bhongi, bono tibro ninda khaitai ebong bono upojukto sasti rwnani borok chinta dhara nathok. Karon bo hai borok bai bo chaya. Tai kaisa kok oro satai kwlaio je Monisha bo sangbadik, bo protibad khaikha Maharajni kok satani, je kok samani chaya. Ang bono sadhubad janao, ei karone bo kintu protibad khaikha thikno, kintu kothao osonglogno kothabarta saya, kuno oniyom ba oshlish bhasha use khaiya, bo bini kokno susto mote saka. Protibad wngnai obossoi, je kuno somoi raja pha wngthok, proja pha wngthok, prodhan montri pha wngthok, protibad khaimano. Ang buddhijibi, ekjon sangbadik wngwi ang sundor bhasha jeta Lok Sabha kok saklai, nini oganotantrik kok hwnkhe loge loge bono bad rijak. Emonki chini Sudip Rai Barman o songlogno kok samani bagwi Bidhan Sabha rite kari rijao. Obotwi hai Talapatra je obotwi hai khe kok saka, bono ang oroni Subol De hai sangbadik ebong bo press club ni ekjon sobhapoti, borok tongtwi twi omotwi hai kok samanno bo belai ang selengo ebong oroni press club rok bo bono susto mote naina wngthok. Ebong Maharaj je kok saka, Maharaj je kok saka je bo rajniti tini tamo yakar. Bo to, bo Maharaj nijeno saka, ang rajniti yakaya, ang chairman se yakao. Hoito bo kok samani hoito kisuta arrogancy tongkhna, kintu bini protibad khainani jeta susto mote khaikha chini Monisha sangbadik. Kintu o Saikat Talapatra bini dari kase bo kwrwi, bo to bini kok hamya, tar mane bini paribarik je bongso tongmani, bongni culture, sistachar sombonde borok siya, nogo bwtwi khe osistar, osogno, oshlish bhasha bo bebohar khai tongo hinwi bo nijeno promanito khlaikha. Aswk tai kaisa kok wngkha de, khubui bobo lachima swngcharni kok, Bilonia Paikhola daiwi chini takhukjwk bwrwi Purnima Tripura, bo bwsai bai 20 tarigo bujakha. Bini tamo karon? Bini tamo karon? Karon wngkha de bo bwrwi bwsa mankha, bini dus wngkha nango. Bwrwi bwsa je mamani, bo to bwrwini dus ya, dus ya. Actually bo scientific way de naikhai bo chwlani dus se, chwlani se main oro. Bo bwrwino dus laio, bwrwi bwsa manni. Kintu as per scientist, bo chwlani se dus. Hingke chwng oro jaga sana nai bono ake khaui, buwi som phumani bo omanobik. Chwng Tripura sorkarni oro swarashtra montri ni oro chwng upojukto babe bono sasti rinani bagwi bwsaino ebong bini jara bono sohojogita khainai, o bono buthani tokthani jara khainai bono susto khaithok ebong bono sorkari babe kaisa swk bono chikon mikon phabo kaisa chakri rwna wngthok chwng naio, karon bini jibon, baki jibon bo baki katenai, bono bini bwsabo tong, bwsa bwrwi mangnai, otoeb sorkarni torof hoite ekta bono chakri rwkhai chwng belai khai kha tongthoknai, chwng Chubalai Buthu ebong Narayanpur Mong Raja Council chwng bono kha chongo. Ebong chwng tai bisi kok saliya, chwng osono chwng sorkarni oro Purnimani susto bichar naio ebong bono susto mote kisa bache thangnani bagwi bono chakri kaisa rwkhai belai kaham nai. Khulumbaikha jotono.